Dómur hæstaréttar í máli sem tengist meðlumum Hells Angels hefur vakið hörð viðbrögð. Niðurstaða dómsins var að ekki bæri að líta á þessum kynferðisbrot þegar putta var stungið í endaþarm og leggöng konu, heldur væri ofbeldisbrot að ræða. Eini kvendómarinn skilaði sér áliti og var ósammála körlunum fjórum sem mynduðu meirihluta. Efnt var til mótmæla við hæstarétt í gær vegna dómsins. Brynjar Níelsson lögmaður segir auðvelt að skilja niðurstöðu dómsins, en Helga Vala Helgadóttir lögmaður gagnrýnir hann harðlega. Við má ræða við þau hér á eftir. Við byrjum hins vegar hjá Jóhannesi, lögmennirnir Helga Vala og Brynjar Níelsson eru sest hjá hún. Verðið velkomin í Kastljós. Takk. Brynjar, þú segir skilja neðustu dómsins, er það þínum að þið kynferðisbrota stinga putta í endaþarm og leggum konu án hennar samþykkis? Ég, það getur þetta verið það, sko. Það þarf að skoða eins og hæstiréttur segir, það þarf að skoða það með öll atvikin í málinu. Nú er það þannig að í ákvæðinu, að þetta verðum að tala um nauðgun, þá er það þannig í ákvæðinu að þarf samræðið og önnur kynferðismök, svo getur verið að ræða nauðgun. Og þá er spurningin þessi aðgerð, eins og aðdragandinn var, hvernig þetta kom til, hvað var gert, þá er spurningin, er það kynferðisbrot, eða er það bara hluti af ofbeldisverknaði sem fór síðan fram, því að þetta voru ákærð fyrir ofbeldi, hluti af ofbeldinu beindist gegn kynfærum konunnar, og þá þarf að meta það í hversinn, hvort að sé að ræða nauðgun, eða heimfæsta sér nauðgun, því allt er þetta ofbeldi, eða hvort það sé bara sem sérstaklega hættuleg árás. Þannig var það gert í þessum hæstdómi, eins og atviku var hátt að var tekið fram. Og ég hef svo hringar forsendur til þess að, sko, ég skil þetta alveg í sjálfum sér, ef atvikin hafi verið svoleiðis. Nú þekki auðvitað ekki öll atvikin, því að auðvitað sjáum við ekki allt í gögnum málsins, framburði líki ekki allir fyrir nákvæmlega og svo framvegis, þannig það er voru erfitt að meta það. En þannig er þetta bara, enda það er ekki hugsað þannig með ákvæðinu. Að allt ofbeldi sem beinist að kynfærum í sjálfum sér sé alltaf nauðgun. Þetta getur að vera það samt. Hvað segir þú við þessu, Helga? Já, ég... Það er, hérna, getur vel verið að það sé hægt að túlka þetta með þessum hættu og er augljóslega gert þarna af meira hluta hæstaréttar. Engar síður verðum við nú að horfa til lagana og til vilja löggjafans og skoða svona þau lögskýringargögn sem við höfum. Og ákvæðinu, nauðgunar ákvæðinu var breytt 92 og þar var tekin markviss ákvörðun af löggjafanum að víkka þetta nauðgunarhugtak þannig að það ætti ekki bara við samræði heldur einnig annars konar, já það er sagt önnur kynferðismök og er þar beinlínis í greinagerðinni talað að það eigi að skýra það fremur þröngt, þannig átt væri við kynferðislega misnotkun á líkama annara. Þegar maður les atvikalýsingu, þegar maður skoðar upplifun brotaþola af þessu, þegar maður skoðar aðstæður allar, að þá get ég ekki séð að þetta sé annað en gróf misnotkun á kynfrelsi þessara manneskju. Og það vakti athygli mína hérna til dæmis að hérna að sálfræðingur Berglind Guðmundsdóttir, hún kemur fyrir dóm og talar sérstaklega endur svona upplifun brotaþola af þessari árás og segir þar að ákveðna minningar hafi verið brotaþola sérstaklega erfiðar og er til dæmis þar að ræða þegar henni var haldið báðum meginn og einn af meintum gerendum fór ofan í buxur hennar, setti fingur inn í endaþarm og leggöng og kleip á milli. Þetta hafi verið brotaþola sérstaklega erfitt. Af því þarna greinilega gerir brotaþoli sko, skýran mun á milli þeirra ofboðslegu barsmíða sem að hún þarf að þola þarna. Það er sko hvað kliftur af henni fingurinn eða eitthvað alga og það er alveg ofboðsleg átök og miklar barsmíðar en þarna greinilega verður einhver skil. Er þetta ekki kynferðislegt ofbeldi eins og þessu lýst? Ofbeldi beinist að kynfærunum. Já. Það getur líka alveg verið kynferðislegt ofbeldi. En ákvæðið er ekki breytingarákvæðið sem Helga Vala var að tala um. Það er ekki túlkað þannig og hefur aldrei verið gert í sjálfum sér að allt ofbeldis beinist að kynfærum sé nauðgun. Og við getum settum eitthvað dæmi, það kemur einhver að ræðst á
einhvern kallmann og skera á honum getnaðarlími sem er náttúrulega gífurlegt ofbeldi. En ég er ekkert vissum að menn myndu tólka það sem, eða skýra það sem nauðgun í sjálfum sér. Ofbeldið beinist að kynfærunum, það er svolítið, þetta er náttúrulega sérstaklega hættulega árás, alveg eins og konunni í þessu dæmi. Ofbeldið sem beinist að kynfærunum og refsingin eftir því og heimfærslan náttúrulega upp á ákvæði sem er alveg sömu refsingu og nauðgunar ákvæðið. Þannig að ég get ekki sé að þetta sé kannski stóra máli í þessu, en ég skýr alveg tilfinningar fólks hvað þetta varðar allt saman. Vegna þess að allt sem kemur nálægt kynferðum eða kynferðislegt eða ekki hægt að túlka þannig, þá svona ríkur einhvern veginn stöðullin upp og þetta verður svo tilfinningaríkt og svo erfitt, þannig við náum aldrei að rökræðan en erum við um lögfræðina sjálfa í þessu. Við erum einmitt að því brinni. Ég núna, já. En ég tala netheima og það sem gerist í kjörfart dómsins. Já, en við getum auðvitað ekki gert þá kröfu til almennings að þeir geti rætt þetta út frá einhverju lögfræði af því að þau hafa ekki menntun til þess. Þess vegna sagði ég skil tilfinningarnar. Já, ég skil það líka mjög vel og ég skil mjög vel þessi viðbrögð. Af því að líka sko ef maður horfir á, við getum talað þetta út frá lögunum og við erum ekki sammála, en það stendur samt í sko lögskýringagögnum með þessu ákvæði beinlínis að setja eitthvað upp í leggöng eða endaþarm og það skal túlkast sem nauðgun. Hins vegar, ef að umværi að ræða líkamsárás þar sem einhver hefði sparkað í klofið á konunni, þá verið það seint túlka nauðgun. Þannig að þetta er auðvitað svolítið svona fjarstæðukennd samlíking. Mér langar að koma eina aðra samlíkingu og það er, nei, en þú hefur gert það í þessar umræðu og ég hefði þið gera það í gær. Þetta er bara að sína dæmi um það að það skiptir máli, sko, það þarf ekki alltaf að vera nauðgun þó að sé beinist að kynfærum, þess vegna tók ég dæmi um þunginu. En einhver síður, sko, þá er beinlínis talað um það í greinagerðinni með þessu ákvæði, býtu, að setja fingur upp í leggöng og endaþarm, sko, það er beinlínis tiltekið. Og hvað er þetta annað en það? Já, ekki, þú eru að klára setninguna, Helga Vala. Þetta var tekið sem dæmi sem getur verið kynferðisbrot eða nauðgun. Já, en þú gleymir að segja það, eins og segir í greinagerðinni með ákvæðinu. Það þarf að vera gert í kynferðislegu tilgangi. Já, þá vil ég benda á eitt. Þá vil ég benda á eitt. Í alþjóðlegu samfélagi, þá horfum við á það á stríðsátakasvæðum að hermenn ganga og nauðga hrottalega börnum og konum og karlmönnum reyndar, ekki bara börnum og konum, heldur fólki. Og það hefur verið viðurkennt af alþjóðlegu samfélagi að það eru kynferðisbrot. Þó að tilgangurinn sé eingöngu að valda bara tjóni. Að valda fjölskyldunni hryllilegu tjóni, að láta aðra horfa á og svo framvegis, af því hermennirnir hafa ekki þann ásetning að fá eitthvað kynferðislegt út úr þessu, fá sállát eða hvað þeir fá. Það er ekki málið. Nei, þetta er bara brot gegn kynfrelsi einstaklingsins. Og við getum ekki ákveðið að hafa þetta þannig að maður geti eða kona geti nauðgað annari manneskju af öllu afli, gengið svo í skrokka á henni og sagt: ég ætlaði bara að meila. Helga, þú er að svara því þá. Eru þá öll svona ofbeldisbrot sem beinast að kynfærum, jafnt sem öðrum líkamshlutum í einum og sama verknaðinum, er það þá alltaf nauðgun? Ég myndi segja ef þau beinast með þessum hætti, með þessum grófleika að kynfærum beinlínis, ef að það er ásetningur, ef að þetta er ekki ásetningur, að grafa höndinni djúft ofan í buxurnar. Þú veist, þegar einhver sparkar í kynfæri af því að það er verið að sparka á annan hátt. Nei, en eða kýlir eða eitthvað, það er annað. Eða sparka misvítandi í kynfæri. En nú er þetta líka spurning um þarf að fara að sýna fram á hvað er gerandans í svona málum? Já, sko, það er ljóst hvað gerandinn gerir. Já. Og þá geta menn alveg sagt eins og Helga Vala. Það er bara kynfæri, það er bara nauðgun, af því að beinist gegn kynfærum. Það er út af sjálfri sjónarmið. En ég bara að segja, sko, lögin eru svona, þarna er bara einhvern ofbeldi sem beinist gegn andliti, öðrum líkamshlutum og kynfærum. Og þá segir maður, er það sjálfgefið að sé nauðgun í skilningi ákvæðisins? Nú er ég bara að tala lögfræðina. Já. Ekki tilfinninga fólks eða neitt. Er það þá sjálfgefið? Hæstiréttu segir ekki. Ég þekki málið ekki þannig efnislega að ég geti tekið afstöðu til þess. En þeir vísa bara einfaldlega eins og atvikum er hátt. Meira veit ég ekki. En mitt Ingibjörg Benediktsdóttir, hún skilaði sér atkvæði þarna og telur upp fjóra dóma sem styðja hennar álit um að líta átt á þetta brot sem kynferðisbrot. Hvað með þau dóma fordæmi? Engin mál eru eins í þessu, þetta fer eftir atvikunum.
En það breytir því ekki að þetta kannski er meiri hætta á einhverju mismunandi niðurstöðu af því að hæsturéttur er ekki hæsturéttur, heldur margir litli dómstólar. Mér langar að koma aðeins inn á þetta. Af því að við erum með fjöldan allan á dómum, ekki bara þessar sem að Ingi Björg bendir á, heldur fleiri. Til dæmis þennan sem var á Austurvelli fyrra, þar sem að leigubílstjóri ruddist inn með fingur inn í endaþarm konu, ætlaði reyndar að hitta í legungin á henni, sagðan, en hitti óvart ekki. Allt í ganni, hann var pirraður af því hann hefði kyrt á staur. Annar dómur 2008, þar var fyrirverandi unnusti, afbrýðisamur út í fyrrum unnustu sína og treðs með höndina ofan í buxurnar og stingur fingurum inn í kynfærin hennar til þess að athuga hvar hann hafi verið. En þeir mátu þetta sem kynfærislega athuga? Þetta, hvort tveggja, er túlkað sem nauðgun. Hvort tveggja? Já, af því það verið kynfærislega tilgangi. Í báðum þessum dómum var nefnilega... Dómstóldi mátu að það hefur verið kynfærislega tilgangi. En ég ætla að segja þér samt frá því að því ég er búin að liggja yfir báðum þessum dómum að þarna fullir það gerendur í báðum tilvikum að þetta hafi ekki verið í kynferðslum tilgangi. Það skiptir ekki með hvað er annars segist hafa verið að athuga hvar stúlkan hafi verið. Og það var ekkert kynferðslegt í gangi á milli þeirra á þessum tíma. Hann var að sækja hana einhvert. En dómurinn mata að þetta hefur verið gert í tilgang, í kynferðslum tilgangi. En sjáðu samt aðstæðuna, Brynjar. Já. Sjáðu ég ætla ekki gera lítið þessu aðstæðum, ég ætla ekki gera lítið þessu miklu ofbeldi sem og niðurlæðingur og óþægindur sem þetta er bara svo hrópleg og ósamræmi við dómafordæmi í Hæstarétti. Býttu aðeins, ef við tökum bara mál sem við erum að ræðum hérna upp, þá er þetta brot alveg ótrúlega ógeðfellt, ótrúlega gróft. Já. Og enda ótrúlega mikil refsing, hún er þyngd þó að sé ekki sakvilt fyrir nauðgunina. Þegar svona sérstaklega hættulegar árásar eru. Og svona heimfæslan er svona laga, lögfræðilegt atriði og kannski skiptir ekki öllu máli. En broti getur alveg jafn alvarlegt og þung refsing þótt heimfæslan sé ekki upp á þess að 194 grein nauðguna ákvæðisins. Og öll umræðir eru búin að einskorast við þetta og svona ruglar allt. Eiginlega systemið í þessu. Ég held að menni er bara aðeins að vera rólegið með það. En þegar hún einmitt vísar til þessi sínu sératkvæði, hún Ingi Björg, þegar að kynferðisbrota kafla hegningarlagana var breytt árið 2007, var markmiðið meðal annars að færa lögin til nútímalegra horfs. Má ekki telja hennan dóm þá forneskjulega? Jú, menn getur auðvitað hvaða skoðu sem er á því. Hvað finnst þér heldur? Jú, ég held að það sé niðurstaða okkar, eða mín, í allri þessar umræðu, þetta sé einhvern veginn algjörlegu takt við það sem að löggjafinn hefur fyrirskipað. Og það er alveg skýr vilji löggjafans einhvern veginn virðist vera í þessu. En við mjög samt ekki sko að fara út af þannig braut að allt ofbeldi sem beinist að kynfærum verður þá sjálfkrafa nauðgun. Við erum ekkert að tala um það, Brynjar. Við erum ekkert að tala um allt ofbeldi, við erum að tala um að maður ryðst með fingrunum inn í legung og endaþarm og klemmir á milli og snýr upp á. Já, ég er að segja þetta er gróft ofbeldi. Jú, ætlar að meta nauðgun út frá grófleikana? Nei, ég er að segja þetta er gróft ofbeldi gegn kynfrelsi konunnar. Já, en kynfrelsi annar ef það er bara einfaldlega ráðist að kynfærum, er það þá ekki alls sama nauðgun? Já, ef við ætlar að tala um þetta spark í punkt. Nei, algjörlega. Tóra í tippi, við getum að kalla það. Já, algjörlega. Já, það er það bara nauðgun. Já, ég myndi segja það. Já. Ef að það fer einhver og ryðst ofan í buxurnar á karlmanni til þess að djöflast á lim hans, þá myndi ég segja að það væri nauðgun, já. Eða treður einhverju í endaþarmin á honum. Já, þá langar einfalt við löggjafan að taka öll tvímæli um það. Mér finnst hann meira að gera það. Nei, ekki ef hann telur að þau eru kynferðislegan tilgang sannan. Hvaða afleiðingar hefur þessi dómur heldur? Það eru engar afleiðingar. Menn bara umræðan bara jafnar sig og menn svona skoða þetta bara og ræða þetta í rólegheitunum sko í staðinn fyrir alltaf að vera sko að gera eitthvað kröfum að dómar verið reknir, látni víkja. Það er nú tilhættins að ég tjáði mig uppalega þetta, ekki það að ég hefði einhverja fórsýn sem metta hvað verið rétt minnluta ákveðið að minnluta ákveðið. Heldur bara öll þessi viðbröð sem er nú bara nánast í öllum fréttum það kemur ykkur staðar að kynferðisbrotum að þá er rokið fyrir utan dómstólana, ráðast af persónu dómaranna, krota af húsi, allt þetta er til mikil skaða og ég held að menni það bara að reyna að ná einhverju jafnvægi og anda minni yfir. Helga, hvaða afleiðingar hefur þessi dómar heldur? Vonandi engar, en óvart eru dómar Hæstaréttar fordæmisgefandi
en við skulum vona bara að við sjáum dóm fljótlega sem að getur hrundið þessu fordæmi sem að Hæstiréttur gaf í síðustu viku. Sjáum til. Takk fyrir að koma í Kastljós. Takk. Meirihluti Hæstaréttar gerði alvarleg mistök í nýlegum dómi í grófu ofbeldismáli, segir prófessor við lagadeild Háskóla Íslands. Dómurinn geti ekki haft fordæmisgildi. Ragnheiður Bragadóttir, prófessor við lagadeild Háskóla Íslands, segir í aðsendri grein í fréttablaðin í dag að meirihluti Hæstaréttar hafi gert alvarleg mistök í dómi sínum þegar hann taldi það ekki til kynferðisbrota að stinga fingrum upp í leggöng og enda þarm konu. Tilgangur ákærðu hafi verið að meiða brotaþola. Eini kvendómurinn skilaði séráliti og var ósammála á körlunum fjórum sem mynduðu meirihluta. Ragnheiður samdi frumvarp það sem varðað lögum árið 2007 breytingar á kynferðisbrotakafla almennra hegningalaga. Hún bendir á í greinsinni að í lögunum leiki engin vafi á því að athafnir sem beinast að kynfærum eins og það að setja fingur í leggöng eða endaþarm þolanda teljist til kynferðisbrota. Þessi tilteknu dæmi séu meira að segja sérstaklega tilgreind í greinagerð með lögunum frá 2007, svo hvernig getur þetta verið skýrara, spyr hún. Grundvallamarkmið 194. greinar hegningarlaga nauðgun sé að venda kynfrelsi fólks í því sambandi skipti engu máli fyrir þolanda hvort gerandi sækist eftir kynferðislegri fullnæðingu eður ei. Því sé ekki annað hægt en að líta á dóm meirihluta Hæstaréttar sem alvarleg mistök sem ekki geti haft fordæmisgildi. Berglind Hesler tók saman.